i fynd i'r afael a'r heriau mwyaf sy'n wynebu cymdeithas heddiw. Stopiwch. Rydym ni'n dechrau ar drywydd cynnydd. O gartref sy'n barod i arloesi, i ailffurfio safbwyntiau, i ollwng syniadau a chysylltu arbenigedd sy'n creu ymchwil a fydd o bwys am genedlaethau. Mae'n rhaid i ni ailffurfio, ailwifro ac adnewyddu'r ffurf rydym ni'n gwneud pethau, gydag ymchwil yr unfed ganrif ar hugain i ymateb i heriau yr unfed ganrif ar hugain, o iechyd byd-eang i iechyd meddwl. Yr ymgais am sero net a diogelwch i gyd mewn oes o draws newid digidol. Bydd datblygiadau arloesol gwych yn dod wrth ni ddod â'n meddyliau cyfunol a'n safbwyntiau amrywiol ynghyd. Byddwn nhw'n cymryd y naid gyda'n gilydd. Does dim ofn methu arno ni. Rydym ni'n ofni'r hyn a fydd yn digwydd os na fydden nhw'n gwneud ymdrech. Rydym ni'n ddatryswyr problemau, ac mae gennym ymdeimlad cryf o le. Rydym wedi ymreiddio yn ein cymunedau, rydym ni'n cydweithio i ddatblygu ac ysbrydoli ymchwil sy'n bwysig. O le sy'n buddsoddi yn y dyfodol, gydag egni, angerdd a chreadigrwydd. Gan ddilyn rhagoriaeth i fodloni nodau lleol a byd-eang. Mae'r hyn y gallwn ei gyflawni gyda'n gilydd yn fwy na'r hyn y gallwn ei gyflawni ar ein pennau ein hunain. Caerdydd ydym ni. Rydym ni'n unigryw yn unigol ac yn alluog gyda'n gilydd.